Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 11 September 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, osaopa, osafoka. Awatu ndi mawu amene amakonda kulankhula Saulos Chilima, munthu amene amatilimbikisa ife kuti Amalawi tikhale anthu oziyimirira patokha, ozidalira tokha. Chonde, pamene masiku amene tikupita ku zisankho ayandikira, Amalawi, osaopa, osafoka, chifukwa siku limeneli pali anthu ena manjanjawidi amene akonzekera zoyipa kwambiri, amene akonzekera kuti chisankho ichi, wina afune asafune, koma iwo awine. Pakana ayamba kukonzekera inauguration ceremony kumzuzu, kukonzekera china chilichonse ngati kapena mavoti awerengedwa kale. Koma Mulungu ndi wamphamvu kwambiri, Mulungu ndi wazatheka bwanji. Ndikufuna ndikupempheni Amalawi kwina kulikonse kumene muli, chonde, osaopa, osafoka, tulukani Lachiwiri lino mwaunyinji, ndipo mukakavota mukayime pompo, mukateteze voti yanu. Komanso ndikupempheni inu azipani zosusa, osafoka, osawopa, mutumize ma monitors amphamvu amene akaone china chilichonse chimene chikachitike pamalo amene woponyera votiwo. Game yanu, malangizo anga mama wa uno, game yanu inu a opposition ndi pa tally center ya pa constituency. Mukakangophonya pamene papa apa, osayang'anirapo pa constituency pa, ndiye kuti mwathera pompo, chifukwa kuli mapulani onyasa kwambiri. Koma inu mukagadire voti pa constituency, ma results aja mukawalembe, amwauze ma monitors anu asakakhale anthu osusuka. Kukakhala zakudya zosiyanasiyana, so friendly, koma ili filimu yokuti akakadya zimenezo azikagona. Chonde Amalawi, tiyeni tituluke mwaunyinji, osaopa, osafoka. Siku la chisankho dziko ili lizakhala lilibe president, lizakhala lilibe minister, aliyense azakhala munthu wamba, palibe zoopsezana. Anthu akavote munthu amene akumufuna, osakhala zokapanga zachinyengo, kumanyamula mabokosi, kumatani. Iyo ayi, palibe zonyamula mabokosi ena, palibe zomatati kumanena kati uyu ndi wa polisi, wamkulu wa polisi kapena wame. Osaopa, iya ayi, wame wa polisi alibe ntchito. Inuyo mukuyenera mukapange tsogolo la ana anu. M'mizimu tunde muli zochitika zambiri. Ena tikunena pano atumizidwa, ati akuanamiza anthu kuti ati tiyeni tizikulembani fetereza, ndipo chanzika chanu mmene momwe muli fetereza matumba folofolo. Ndipo aja ako ankanamiza anthu zanazana likuti, "Ah, pakali pano pandasisa fetereza 90 komanso 15." Anthu amene akufuna kukagula feterezawo akubwezedwa ku mashopu osiyanasiyana ndikumauzidwa kuti, "Ah, makufuna fetereza wa 90,000, pitani ku State House mukamugule konko, koma ku mashopu kunoko ndi 185, 170 chakuti 150." Fetereza uja nkanenedwa kuti wafikafika uja. Mukuyenera musamale, makamaka amene ati aphese anthu ndi mafumu. Kuli mafumu ena osusuka kwambiri, motero kuti anthu ena, mafumu ena kumangochiku alandira ma 10 miliyoni, mafumu akuluakulu, ndipo tundalama tuzaphweka ndi akuanyengerera mafumu ang'onoang'ono ngati magurupu ati ndi ma 20,000, ndikumanena kuti tiyeni mukavotere Chakwera. Palibe zomuchita dictate munthu kuti akavotere Chakwera. Munthu aliyense akavotere munthu amene akumufuna. Ngati munthu ukukavotera Chakwera, ukamuvotere pomufuna, osakhala popasidwa ndalama kapena pokakamizidwa ayi. Mukuyenera musamale kwambiri Amalawi. Ndi chifukwa che ndikukupemphani inu a opposition, popeza paja mwakulirana mitima, simukufuna kugwirira ntchito limodzi, chonde katetezeni, ikani ma monitors amphamvu, makamaka ku Central Region, kusapite manyaka ayi. Muuzane kumene koko nonse a opposition, mwakulirana mitima. Siku lokuti mulire lija ndili likubwerali. Zili ndi inu, mukatumize ma monitors ofoka kapena amphamvu. Koma ndikupempheni Amalawi, china chilichonse chili bwino. Mulungu ndiwazatheka bwanji. Ndipo ndipemphe anthu amene mmapemphera zenizeni, azibusa, osakhala azibusa a fake. Fache kuli azibusa atu a fake tu amene afika saizi yokangongola nawo NEEF. Mbusa ndithu amene anazipereka kuti akatumikire anthu, koma ndikumakangongola NEEF, ndikumalemera. Oh, ameneyo ndi mbusa? Mbusa amayenera azikhala ndi anthu osauka. Mbusa amayenera azivutika limodzi ndi anthu, osakhala basi mbusa ndikumalemera, ndikumagula matraki, ndikumalemera, ndikumagula magalimoto osiyanasiyana, nyumba uko ndi uko. Iyayi, mbusa weniweni sangatenge NEEF. Mbusa weniweni azikhala ndi amakhala ndi anthu. So pali anthu ena osusuka, mafumu amene ati apwetekese anthu awo ongofuna ndalama, komanso azibusa ongofuna ndalama. Iyi ni nthawi imene ziko lino likuyenera likhale pamodzi, lipemphere. Makamaka iwe munthu wosauka, waona iwe wosauka, ndingawakuuza wosauka kunena kuti wandale amakufuna nthawi imene iyi yovota. Waziona tsopano zikubwera kumuziko, ndalamazo waziona. Ngati muli wopusa, mukavotera anthu amene wawa, koma ngati muli wochenjera, mukavotere tsogolo la ana anu pomusankha munthu amene mukumufuna. Inu simwaona nthawi ya mafuta akupepesedwatu ndi amafutatu. Ndikayang'ana m'Malawi munomo, number one problem ni njala. Kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa palibe, Nkhotakota pakana Mchinji ndi njala. Koma amenewa opepesedwa, malo mokuti apepesedwe anthu amene akugona ndi njala pakana pano, akupepesedwa ndi amagalimototu. Magalimoto tikayang'ana, amene ali nawo ndi anthu olemera okhaokha. Koma iwe nzanga osauka, malo mokuti president uja akanapepesa kunena kuti ndikukupepesani inu anthu osauka amene mukufa ndi njala pakana lero, kufika saizi yomadya chiteze, kufika kuje ni kuneno kwana kumafa ndi zikhaze, zinthu za poison. Malo mokuti apepesedwe anthu amene aja, akupepesedwa ndi amagalimoto. Ungoziwa kuti munthu wandale ni munthu oyipa kwambiri. Lero ndi alirira kwambiri alimi afodya ochokera chigawo chakumpoto, ochokera chigawo chapakati, ochokera chigawo chakumwera, makamaka ku Eastern Region. Alimi ambiri mu Kasungumu, mu Mchinji, mu Rumphi, ku Mzimba akulira chifukwa chokunena kuti ambiri afodya wa asunga fodya wawo mabero ochuluka kwambiri, pakana lero sanagudwe. Ndiye kumafunsa kuti kodi popeza anthu akupita ku chisankho lachiwiri lino, ndiye afodya wawo wa alimiwa mukamugula liti? Pajatu mmanena kuti inuyo ndi nambala 1 supporter wa alimi, defender amene mukufuna kuti alimi azimva kukoma muziko muno. Kodi fodya wawo ujayo mukamugula liti? Fodya wawo wa alimi, alimi akuzunzika kopsa, alimi afodya. Ndipo sindikudziwa kuti azabwere ndani kusogoloko amene azakhale mzawo wa alimi monga mmene anapangira malemu Bingu wa Mutharika. Anali munthu, anali president amene anabereka alimi onse muno m'Malawi. Alimi ndikumamva kukoma kuchokera kwa Kamuzu kubwera Bingu, ziko linkakoma. Koma mapresident alero wa akuzunza anthu kwambiri. Akakhala alimi afodya aku Eastern Region, ngati kuMachinga, kuZomba, kuPhalombe, ndende agalu okhaokha. Even olo alimi athonje, tikunena pano ku chigawo chakuChikwawa uku, alimi athonje akuzunzika kopsa. Ndipo ndizomvetsa chisoni treatment imene amalandira anthu amene wawa. Amakhala ngati salinso m'Malawi momuno, amakhala ngatinso si Amalawiya. Choncho ndikuwalirira alimi amene wa afodya chifukwa cha treatment imene apasidwa. Anauzidwa kuti msika wa fodya wasekedwa, kenako chifukwa cha kampeni akunena kuti aitausegulanso. Panopa tikunena pano, alimi ambiri adakali ndi fodya wawo sanagulise. Anthu ena amene ndikufuna ndi alirire mama wawo no ndi ma pensioners ochokera ku army, maziphunzisi, ma civil servants ambirimbiri wonse ochokera ma department osiyanasiyana, kaya ku health, komanso even olo aku ADMARC. Amene ali pensioner ndi amene ine ndikumulirira padakali panopa. Aku polisi, anthu amene wa ndalama zawo sakulandira pakana lero. Anthu akuvutika kopsa. Ena ali ndi matenda amgonagona, ma BP, mashuga. Ena tikunena pano pakana afika pomwalira. Ana awo ndi akazi awo sananjoye china chilichonse, sanaone khobiri lina lililonse. Koma ukamamvesera anthu amene akunena kuti ati ndi anyake a ziko, amene akulitenga ziko lingati lawolo, akamalankhula apopo pa msonkhano kapena nthawi ya kampeniyi, akuzitenga ngati ndi masenti kwambiri, akuzitenga ngati ndi anthu amene ali ndi chilungamo. Koma tisanamizaneyi, anthu akuzunzika kopsa, ma pensioners akuzunzika, and sindikudziwa kunena kuti kodi chimene chiti chichitike ndi chani. So inu anthu amene muli mboma, mukamapanga zinthu zanu, muzipanga zinthu zanu mukuganizira kunena kuti miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri amene ali ma pensioners akuzunzika muno Malawi, akuzunzika kopsa. Ndipo tikautenga umoyo wa anthu amene wawa, ambiri wa akudwala matenda awa osakhala chifukwa chakufuna iyayi, koma akudwala matenda awa chifukwa chakuganiza, chifukwa cha treatment imene amapereka andale. Choncho ndimafuna ndialirire anthu amene wa ma pensioners akuzunzika kwambiri. Mawu anga omaliza lero ndi warning imene ndikupereka kwa inu nonse amene mukuyendesa zisankho, makamaka inu amene mmatchedwa kuti ma presiding officers. Nkhani kumveka zosiyanasiyana kuti mapasidwa ndalama za nkhaninkhani ndi cholinga kuti ati musokoneze zisankho. Muziwe kuti akuti Amalawi akuyang'ana so closely. Amalawi ali tcheru kuyang'ana kuti zisankho zimenezi zikuyenda bwanji. Ndamva chisoni kunena kuti zulozuloli kumalembo kukasiya, amafumu anayitanisa anthu awo ndikuwauza kunena kuti kunoko kukasiya kumalembo sitikufuna wina aliyense azavotere APM, sitikufuna voti ya APM. Afika poopseza kunena kuti amene ati akamvotere Peter Mutharika akaphedwa konko. Ndipo padakali panopa, as we talk now, kwatuluka zinyawu zochuluka, zinyawu zikuyenda paliponse, zinyawu kuopseza anthu kunena kuti kukasiya kumalembo pasapezeke wina aliyense okavotera APM. Amene ati akapezeke akuvotera APM akaphedwa pa center pompo, ndipo kuli bwino ati usayerekeze, kuli bwino ungokhala kwanu. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri mu democracy, kuti anthu mwafika tsopano pomafuna kumaopseza anthu chifukwa chofuna kuteteza voti. Kukuchitika ma activities oopsa kwambiri ukunja kukukada mu mzinda wa Lilongwe, chifukwa cha chofuna ati Lazarus Chakwera awine zisankho. Ndizoopsa kwambiri, ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti munthu wokuti amazitenga kuti ati ndi wopemphera, leroli akufuna abwerese terror muno Malawi. Choncho this is not welcome mu democracy, kuti anthu ena ake azikadulira anthu ena ake malire, kuwaphera anthu ufulu wa zimene akufuna kusankha. Kodi zimene zizi mukupanga kukasiya kumalembozi, inu mafumu akumenekoko, anati azipanga mafumu amadera ena, simulira? Ndiye tikanangoligawana ti dziko likuna kuti likhale mu federal system, koma zoopsezana ayi, kumawuza anthu kunena kuti tizakakuphani pa center pompo. This is very very unfortunate. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.